Mae rhaid I libretto, sef y geiriau sy'n mewn opera, gael ei canu wrth gwrs. A dydy mae'n hawdd canu bob gair yn yr iaith Gymraeg, felly o'n i'n trio bod yn ymwybodol, mae'n nid jyst sgwennu deialog neu syniadau o'n i'n sgwennu rhywbeth fysa'n gorfod cael ei glwad a'i ynganu gan gantorion, ac ella bod yng nghefndir I fel cantoras yn hun wedi helpu yn hynny o beth. Ond wedi deud hynny weithiau, fysa Gito'n deud, fe rydym canu hwnna, fe rydym sgwennu. A wedyn rhyw gyfaddawdu oedden ni o dro I dro hefyd. Dau bot llaeth. Yeah, because you put... Yeah. Dau bot llaeth cadw! It's the bot and the cadw is important. That's quite nice. Dau bot. Dau bot llaeth cadw! Yeah? It's very hard for me. I have to do it. I think we've come to the conclusion that mae'n iawn. Beth yn hyfryd oedd bod pawb wedi bod yn rhan o greu'r opera o'r cychwyn cyntaf, felly mae'n gyfuniad o weledigaeth Michael McCarthy'r cyfarwyddwr a syniadau Gito a finna wedyn. Da ni'n tri wedi bod yn glos iawn ar hyd yr broses, fel bod gennym ni gyfanwaith mae pawb yn teimlo'n agos iawn ato fo. A hyfryd iawn wedyn oedd pan ddoth Theatr Genedlaethol yn rhan o'r drafodaeth hefyd Arwel Griffith, yr cyfarwyddwr artistig efo clust mor fain ac yn cymryd gofal mawr o ddrama Gwenlyn hefyd a'i weledigaeth o. Wedyn, mae wedi bod yn broses o gydbwyso mewn ffordd rhwng y gwaith gwreiddiol a newyddder yr opera yma. Ti ddim isio teimlo'n saff